Meeqqat pisinnaatitaaffii naalagaaffiillu peqatigiit nunarsuarmut anguniagaat pillugit ataatsimeersuarneq Katuami ullumi aallartippoq. Ullaaq manna tassa Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ammaanersiulluni oqalugiarpoq. Tassani ilaatigut meeqqat pisinnaatitaaffii nunatsinni atuutsinneqarnerat sammineqarpoq. MIO-minngaanniit ICC-miit politikerinillu ilaatigut peqataasoqarpoq. Tassa ataatsimeersuarnermi inuit 200 missaanniittut peqataapput. Assersuutigisinnaavara politiinit peqataasoqarpoq. Tassa assigiinngitsorpassuarnit peqataasoqarpoq. Ataatsimeersuarneq ullunik marlunnik ingerlanneqassaaq, tassa aqagu ilaatigut sammineqassaaq ilinniartitaaneq borgmesterillu aamma tassani oqallisissallutik. Peqataasunillu apersuilinnginnitsinni una ilanngutassiaq takoqqaalaarallartigu. Nakuusami meeqqat isummersorfianni meeqqat 29 illoqarfinni aqqanilinneersut Kangerlussuarmi novembarip aallaqqaataaniit pingajuata tungaanut aalajangersakkanik suliaqarput aammalu sassarsinnaanermut sungiusarlutik. Kommunini tamani novembarip 20-ani inuiaqatigiinnut aamma illoqarfigisap borgmesterianut suliartik tunniuppaat. Ullorlu taanna Katuami aamma Nakuusami meeqqat inuusuttullu inuiaqatigiinnut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterimut Sialerta Louisenimut aamma Naalakkersuisup siulittaasuanut Kim Kielsenimut aalajangersakkat tunniuppaat. Tunniusseqataasorlu borgmesterimut aamma Naalakkersuisut siulittaasuanut naatsorsuuteqarpoq. Meeqqat pisinnaatitaaffiisa ilaat tassaapput tusaaneqarnissaq. Naatsorsuutigaara ikiuussasut. Ima saqqummeeqattaarlutalu pisarpugut. Ukiumut ataasiaq Nakuusap isummersorfianut aallartarpugut. Suliagut tunniuttuaannarpagut. Iliman suu. Naatsorsuutigaara ikioqataassasut. Taamaattumik assersuuteqarpunga. Paasisaassaguni nalunaarutiginnilluni, sulisoqartoq meeqqanik kukkusumik iliortartumik. Kommunini tamani meeqqat isummersorfiini tunniussisoqareermat ullaaq manna maani meeqqat pisinnaatitaaffii naalagaaffiillu peqatigiit nunarsuarmut anguniagai pillugit ataatsimeersuarneq aallartippoq. Ullaaq manna Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ammaanersiornermi oqalugiarpoq. Tassani ilaatigut sammivai meeqqat atornerlugaasimasut qanoq taakkua sullinneqarsinnaaneri oqaatigalugu. Atagulu taanna apersorneqarnerat takulaariartigu. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit naalagaaffiit peqatigiit nunarsuarmi anguniagaat maannakkut ataatsimeersuarnermi ammaanersiorluni oqalugiaateqartoq Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Uani oqalugiaatinni ilaatigut kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut nunatsinni oqariartuutigaatit, assersuutitut. Soormitaava una taakkua qaqileritit? Taanna pingaaruteqartupilussuuvoq aamma taqqamani massakkut aatsaat meeqqat suna nuanniittutut aamma taasaannippoq ersarissumik. Tassa siunissaq innarlerneqarujussuartarpoq, imaluunniit aserorneqartarpoq, taamatut aqqusaarneqarsimagit. Qanoq siulittaasutut illit misigisarpit taamannak immaqa oqariartuuteqartillutit saniatigullu tusartarlugit taamaattut? Nammineq sulinikuuvunga, tamakkulerisuunikuuvunga politiitut, taamaammat suliassat taamaattut takusarnikooqaakka. Aamma takusarnikooqaakka taamatut atornerlunneqarsimasut inersimasunngoraangakkit qanoq pissusilersortartut. Taamaammat suliaq nukingernarpoq iliuuseqarfigissallugu aamma tamatta ataatsimoorluta akiortariaqarparput. Ilaatigut assersuutigivat soorlu meeraq ataaseq ullut tamaasa itertarpoq artukkerneqarluni. Suliassat taamaattut saniatigut kinguaassiuutitigut atornerlugaanerit saniatigut qanoruna iliuuseqarnikkut qaangerniarneqarsinnaasut nunatsinni? Tassa tamatta oqaatigisariaqarparput akuersaanngilarput pissutsit taamaattut. Tassa meeraq siunissaa innarlerneqartarpoq. Siunissami inersimasunut tatiginninnera innarlerneqartarpoq. Taamaammat iliuuseqartariaqarpugut tamatta. Aamma oqarsinnaavoq nunaqarfiippat, illoqarfiippat tamarmik nalinneq ajorpaat kikkut qanoq iliortarnersut. Pissutsinut kisianni tamakkuninnga akuersaanngilluinnarnissarput. Taanna oqariartuutigisariaqarparput. Oqariartuutigalugu taava qanoruna alloriartoqarniartut nunatut? Nunatut tassa pissutsit siulliit oqaluuseralugit. Oqaasertalersorlugit massakkullu taanna meeqqat illersuisuat annertuupilussuarmik angalaarnerminni qaqilertaqattaarsimavaat. Meeqqat tatiginnillutik meeqqat illersuisuanut MIO-kkunnut sulisuinut taavalu oqaasertalersorsimavaat taamaatsut alloriarneq. Taanna oqaatigineqartariaqarpoq. Taava tassanngaanniit alloriareerluta qanoq iliuuseqarnissarput avaqqussinnaanngilarput. Taamaammat aamma isumaginninnermut tunngatillugu annertusaanissaq suliassat aallunneqarput. Una meerannguaq Tunuminngaanniit niviarsiaraq ilaatigut assersuutigivat, atornerlugaasimasoq, Aviaja Egede Lyngemut qiasimasoq ilaatigut aamma oqaatigaat assersuutitut. Taava taakkua taamannak aqqusaagaqarsimasut eqqarsaatigalugit soorlu ilaqutariinni taanna ingerlaartoq qanoruna kipitinneqarsinnaasoq? Tassa pingaartupilussuuvoq ilaqutariit aamma taanna oqaasertalersorlutik akuersaanngilarput kisianni aamma ilaatigut susassaaleqinermut imigassamik atornerluinermut assigiinngitsorpassuit peqqutaallutik nalinginnaasut aamma isigalugu taamaalernissaq. Taamaattoq pissutsit unitsinneqartariaqarput. Ila. Unitsillugit tassa akuersaarneqarsinnaanngillat pissutsit taamaatsut. Aamma suliassanik assigiinngitsut ila pilersitsisariaqarpugut tamakkuninnga ikiuiniaasut allatigut arlaatigut ikerfartariaqarpagut suleqatigiinnikkut. Ila inuit ataasiakkaannaat taamaattoq suliarigaangamik aamma qamuuna nungullarsertartupilussuupput ila isumaginninnermut sulisuuppata, politiippata, namminneq piumassutimilluunniit suliaqartartuuppata nungullarsertupilussuupput. Qanorlu taava taanna meeraq taamatut atornerluineqarsimasoq misigissuseqarpa? Ukua suliassanngortitsinerit eqqartoriarakkit soorlu paasineqarnikuuvoq Kommuneqarfik Sermersuumi socialsager taakkua ila annertoorujussuupput. Taava qanoq ukua suliassat taamaattut sukkanerusumik imaluunniit eqaannerusumik ingerlateqqinneqarsinnaasut naalakkersuisoqarfinninngaanniit? Naamik tassa isumaginninnermut tunngatillugu ila iliuuserisassagut kivitseqatigiittariaqarpugut tassani. Aamma taamaakkami massakkut aningaasaqarnermut inatsisissami isumaginninnerup tungaatigut aaqqissuiniarsarivugut. Ila peqqinnissaqarfimmut aamma tunngatillugu aningaasakillisaanngilaq. Iliuuseqarusuppugut tassani kisianni pingaartupilussuuvoq uani tamattaalluta pissutsit periutsit taamaatsut kinguaassiuutitigut atornerluinermut tunngatillugu tamattaalluta ataatsimoorluta taanna akisussagipput. Taava alloriarfissap tullia suna takorloorsinnaavarput? Tassa ulluinnarni isumaginninnermut tunngatillugu qanoq ittut aggulunneqarnerat aamma ilisimasariaqarpoq. Tassa ulluinnarni kommunit isumaginninnermut suliassat tigummisarpaat. Naalakkersuinikkut nakkutigisarparput taakkua malittarisassat malinneqarnersut. Kisianni uani akornanni suliassat taama pingaaruteqartigisut ataatsimoorussamik suliaq taanna qaqilerneqassasoq. Aamma oqaatigisinnaavara 2018-imi januaarimi isumaginninnermut tunngatillugu politikkikkut ataqatigiissarisat Ilulissani eqqartueqatigiinnikuupput aamma taamaatsut qaqilerneqarnikuupput aammalu tassa suliakkiissutigineqarnikuullutik. Taamaammat suliat ingerlapput kisianni oqarusuppunga tamattaalluta kivitseqataasariaqarpugut tassani. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq oqaaseqartissinnaagatsigit. Ilissilu. Naalakkersuisut siulittaasuat ullaaq manna ammaanersiornermini tassa killitsisimasoq malunnarpoq aamma tupinnanngilaq uani meeqqat pisinnaatitaaffii annertuumik pineqarmata. Una oqaluttualaarniarpara naatsukullammik tassa meeqqat pisinnaatitaaffii 42-upput. Taassuma saniatigut tassa 11-it ataatsimiititalianit assigiinngitsunik tassa malitassaallutik. Tamanna pillugu aamma apersuinnikuuvutit tassa meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge apersorneqarnera atagu takulaariartigu. Meeqqat illersuisuat MIO-minngaanniit Aviaja Egede Lynge. Meeqqat ullumikkut pineqarput Naalagaaffiit Peqatigiinninngaanniit nunarsuarmi anguniakkanut tunngatillugu ataatsimeersuartoqarluni. Nunatsinni uku meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit qanoq nassuiaateqaqqilaarsinnaavit meeqqat pisinnaatitaaffii eqqartussagutsigit? Tassa Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat ukiut 26-nngorput Kalaallit Nunaata atsiormagu. Tassa, tassani artikelit imaluunniit najoqqutassat 54-iupput. Tassa meeqqap illersorneqarnissaanut, ulluinnarni pisariaqartitaanut, ineriartornissaanut, tusarneqarnissaanut, sorpassuarnik imaqarput taakkua pisinnaatitaaffiit. Taavalu uani Ullumeqqissaaq nalilersuivugut, oqalugiaatinnilu aamma taanna sammivara sumummi killissimavugut ukiuni taakku 26-ni. Unalu oqariartuutigisara uaniippoq tassa MIO pisussaaffinnik malillugu misissuereernikuugami ukiut kingullerli. Tassa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu uku artikkilinik taasartakkagut imaluunniit pisinnaatitaaffinnik taasartakkagut 20-t nalilernikuuagut nunatta malinniarnermini ajornartorsiutigigaa annertuumik suli. Taakkua malinneqanngitsut nunatsinni meeqqat pisinnaatitaaffiinut tunngatillugu annertuut marluk immaqa assersuutigilaarsinnaagukku suut malinneqannginnersut. Suu, immaqa una meeqqat illersorneqarnissaminnik pisinnaatitaaffia tassa kannguttaatsuliornermut, timikkut tarnikkut persuttaanernut sumiginnagaanissamut tunngasortat. Tassa meeqqat illersorneqarnissaat taanna annertuuvoq, initoorujussuuvoq. Taavalu aamma pisinnaatitaaffik alleqqarsaatigisinnaasarput uaniippoq soorunami ikiorserneqarnissaq. Tamatigut timikkut tarnikkullu ikiorserneqarnissaq. Tassa taakkuupput artikel 19-ilu 39-lu tassa taakkua sumiluunniit pigaangatta nunatsinni maannakkut 40, sumiiffii 40 tikissimanerpagut tassa taakku uteqattaartuaannartarput. Taava meeqqat pisinnaatitaaffii eqqartorakkit oqaatigivat qaangiutinngisaannartussat qaqugumukkulluunniit aamma atuuttussat. Taava qanoq ineriartortinneri soorlu tikitatit aamma aallaavigalugit nunatta killiffia aallaavigalugu qanoq meeqqat pisinnaatitaaffii ineriartortittuarneqarsinnaappat? Tassa isumaqarpunga meeqqat pisinnaatitaaffii Kalaallit Nunaanni malinnialissagutsigit, imaluunniit piviusunngortinnialissagutsigit pingaaruteqarluinnarpoq uani periutsit atorneqartut Kalaallit Nunaannut tulluarsaannarnagit kisianni aamma sumiiffinnut ilaqutariinnullu tulluarsarneqartariaqalersut. Isumaqarpunga suleriaatsit tamanut atuuttut ilaqutariippassuarnut meeqqanullumi aamma takutereerpaat ukiorpassuit angunneq ajortut. Isumaqarpunga peqataatitsineq pineqartunut annertunerujussuarmik ingerlanneqartariaqartoq. Taavalu aamma ajornartorsiut annertuut qaqitara oqalugiarninni aamma eqqaasinnaavara tassa maannakkut Kalaallit Nunaat tassa uaniippugut soorlu saagit maannakkut suliassat artorsaatigivagut nunatsinni, socialsaginik taaneqartartut assersuutigalugu Qallunaat Nunaanninngaanniit aamma 80 millioninik tassa taakku qinnutigineqartariaqarlutik. Tassa tassani ikkarlittutut ikkatta. Sulineq isiginninneq tassaniittorujussuuvoq. Kisianni ajornartorsiutaa uaniikkami. Taakku meeqqat nalunaarsorneqareersut saniatigut meerarparparpassuaqarami suli nalunaarsorneqanngitsut. Taakkulu nalunaarsorneqarsinnaapput aatsaat sumiiffinnut tulluarsarluni sulinikkut pissutigalugu paqumaginninneq, toqqorterineq, kanngusunneq, sakkortoorujussuaq suli ilaqutariinnut atuukkami. Taamaammat meeqqat aamma nalunaarsorsimanngitsut ikiorserneqalissappata suleriaatsip pinngitsuuinat aamma sumiiffinnut nunatsinnullu tulluarsarneqalertariaqarsoraakka. Taavalu aamma avaqqussinnaanngilarput innuttaasut peqataatinnissaat. Tassa taanna MIO-mi suleriaaseq uagut misilittagarilersimasarput ukiut tallimanngulersuni paqumiginnittoqaraluaraangat takusaratsigit pissutsit piviusut. Taamaammat pissutsit piviusut aallaavigalugit sulilernikkut isumaqarpunga alloriaqqikkiartorsinnaasugut. Kisianni taakku ornittariaqarpagut pineqartut aamma sumiiffiit ornittariaqarpagut peqataatillugillu. Meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep ilaatigut oqaatigivaa Naalakkersuisut arlaannik sakkortuumik pisoqarsimatillugu iliuuseqarniartartut. Tamannalu tunngavigalugu isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Abelsen apersorparput. Tassani meeqqat ima illersuisuat assorujussuaq isumaqatigivara. Isumaqarpungalu peqqinnarnerpaajusoq ingerlaavartumik ilaqutariittut ila imaanngitsoq aatsaat qanoq iliortoqalissagaangat oqallinneq aallartittassasoq. Peqqinnarnerpaajusutut isigivara ulluni suugaluartuniluunniit pitsaasuuppata, ernumanartuuppata, allaappataluunniit eqqartueqatigiittuaannarnissaq. Aamma Naalakkersuisuninngaanniit pikkoriffiginerujussuusussaavarput. Assigiinngitsunik sulianik naammassisoqartillugu imaluunniit aallarniisoqartillugu tusagassiortunik peqataatitsisarnissaq aamma taakku aqqutigalugit avammut paasititsiniaaneq annerusoq pisinnaaniassammat. Tassami innuttaasut paasisaqanngikkunik naammagittaaneq annertoorpilertartut paasivarput. Taamaattumillu ersarinnerujorujussuunissaq aamma sulianik naammassereertunik sulianillu ingerlasunik siammaasarnissaq pilersaarusiornissaa ersarinnerusariaqartoq uanga tusaatisatsiguara. Naalakkerlugu iliuusissatut periusissiaq. Taanna annikitsunnguamik nassuiaatilaarsinnaavittoq suunersoq? Tassa periusissiaq taanna qinigaaffimmiit sivisunerusumik ukiulerlugu piareerparput. Ukiut qulit atuuttussatut siunertaqarpoq tunngavinnillu tallimanik aallaaveqarluni. Angajoqqaat qanoq pisariaqartitsisoq isumaginninnermut naammassinninnissaminut qanoq ikiortariaqarnersut, qanoq iliuuseqarfiginissaat, assigiinngitsunillu iliuuseqartarnissaq. Ukiumut 2020 tunngatillugu aningaasat isumaginninnermut aqutsisoqarfimmut tunniunneqarsimasut aallaavigalugit sulineq ingerlanneqassaaq. Kisianni april aallaqqaataani ukiut tamaasa nalilersuinerillu ukiumilu tullermi suut qulequtaralugit kommunini tamani siunniunneqassanersoq, suleriaatit assigiinngitsut qulequtserlugit aningaasaliiffigineqarnissaanut aningaasat inatsit aqqutigalugu aningaasartalerneqartartussanik pilersaarusiaq taanna piviusunngortikkiartuaarneqassaaq. Kisianni pingaaruteqarpoq oqassalluni periusissiaq taassuma aamma siunertarivaa. Inuit ataasiakkaat inuiaqatigiinni piginneqataallutik suleqataalluni iliuuseqarnissaq pisortaniinnaanngitsoq aamma innuttaasut akornanni suleqatigiinnikkut qanoq allorissaaqqatigiilluni angusassarput naatsorsuutigatsigu annerussasoq. Ullutsinni eqqartugaasorujussuusarpoq kinguaassiuutitigut atornerlugaasut. Amerliartornerput imaluunniit unneqqarissiartornerput taamaattut. Kisianni aamma eqqaavat kinguaassiuutitigut atornerlugaanerit akiorniarlugit annertusaaneq. Qanorpiaq taanna oqaatigisinnaavit? Tassa 2018-imi Naalakkersuisut kinguaassiuutit pillugit periusissiamik aamma saqqummiuvoq tassani killiliisa annertoorujussuarmik suleriaatit assigiinngitsut ukiuni aamma amerlasuuni atuuttussamik malitseqartuaannartussamillu, taakkua aqqutigalugit annertoorujussuarmik kinguaassiuutitigut atornerluinerit pinaveersaartinneqarnissaat qanorlu ililluni suleqatigiilluni tassaniaasiit inuiaqatigiit tamarmik suleqataanissaat pingaarutilerujussuartut iliuuseqarfigineqarpoq. Anguniagassarivarput 2022-mi inunngortut meeqqat kinguaassiuutitigut innarlerneqanngilluinnavittutut ukiut siulliussassut taanna, ukiut taanna inunngortut innarligaanatik inersimasunngorsinnaasariaqassapput. Tungaanullu iliuusissagut killiliisa aqqutigalugu, kommunit suleqatigalugit, atuarfiit suleqatigalugit, suullu tamavimmi susassaqartut, inuiaqatigiittut isumaqatigiikkutta, aap nunatsinni taanna angorusupparput. Isumaqarpunga tamatta pisussaaffeqartugut alloriarnissamut tassunga annertuumik iliuuseqaqataassalluta. Una ataatsimeersuarneq UNICEF-imit NAKUUSA-miillu aaqqissuunneqarlunilu ataqatigiissaarneqarpoq. Sara Olsvig tassani UNICEF-imi ingerlatsisuuvoq. Meeqqat pisinnaatitaaffii nunatsinni qanoq atuutsinneqarnersut pillugit Sara Olsvig apersorneqarnera atagu takulaariartigu. Sara Olsvig, meeqqat pisinnaatitaaffiat nunatsinni malinneqarpa? Tamakkiisumik malinneqanngillat, isumaqatigiissullu una suli ilungersornerulluta malilluarneqarnissaa anguniartariaqarparput. Qanoq malinneqarpa? Assigiinngitsutigut takusinnaavarput soorlu nunatsinni meeqqat akeqanngitsumik atuarsinnaatitaapput. Taanna tunngaviusumik pisinnaatitaaffiuvoq, ineriartornermut pisinnaatitaaffinnut tunngasoq. Kisianni allatigut takusinnaavarput assersuutigalugu meeqqat suli nunatsinni tarnikkut timikkullu persuttagaasartut, imaluunniit atornerlugaasartut amerlapput. Taakkulu tunngaviulluinnartuupput meeqqat inuunerissaarnissaannut pinaveersaartinnissaat. Taakkulu toqqaannartumik oqaasigisariaqarparput nunatsinni pisinnaatitaaffii eqqarsaatigalugit eqquutsitsinngilagut meerarparujussuit eqqarsaatigalugit. Qanoq eqquutsinneqalersinnaagami? Tassa uani ullumikkut saqqummiisut ilaasa aamma erseqqivissumik oqaatigivaat. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissut, naalagaaffiit peqatigiiffissaq suliaat. Kalaallit Nunaata atsiorsimasaa. Taanna suliarineqarmat 1989-imi. Erseqqivissumik allannguut eqqunneqartoq nunarsuaq tamakkerlugu tassaavoq inersimasunuku akisussaaffeqartut. Taamaammat inersimasuusugut soorunami naalagaaffik naalakkersuisullu taakku akisussaanerpaallutik, kisianni inersimasuusugut tamatta akisussaaffeqarpugut meeqqat pisinnaatitaaffii malillugit, assersuutigalugu meeqqat timikkut tarnikkullu atornerlugaanatillu persuttagaannginnissaannik qulakkeerinnissalluta. Uagummi assersuutigalugu uanga nammineq meeraqanngilanga, soraluaanaqarpunga. Malitsitsissaguma qanoq iliussuunga? Ilisimasaqaruit nalunaaruteqarnissat, nalunaarutiginissaa, iliuuseqarnissaq, tassa taanna pingaarnerpaajuvoq, taanna akisussaaffik kikkunni tamaniippoq inersimasuni. Taamaammallu aamma inatsisitigut taamatut aaqqissugaasumik inatsiseqarpugut inersimasut tamarmik nalunaaruteqartussaatitaasut ingammillu sakkortusisamik meeqqanik toqqaannartumik sullissisuusut, annertuumillu sumiginnagaanermik ilisimasaqaraanni. Taamaammat akisussaaffik inatsisitigut aamma erseqqissarneqareeraluarpoq. Taamaakkaluartoq takusinnaavarput aamma ullumi tusaavarput, meeqqat illersuisuata erseqqissumik oqaatigigaa. Meerarpassuit atugarliortut sumiginnarneqartut inersimasunit nalunaarutigineqaratik inuiaqatigiinni ersinngitsoortarput. Taannalu immaqa ulorianarnerpaavoq inuiaqatigiinni isiginngitsoortuartassallugu. Isigilertariaqarpagut aamma meeqqat nalunaarutigineqanngitsoorsimasut. Politikkikkut qanoq iliuuseqartoqarsinnaava una meeqqat pisinnaatitaaffii malinneqassappata? Siullermik isumaqarpunga politikerit aammalu pisortaqarfinni kommunini naalakkersuisullu pisortaqarfinni sulisut meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissut itisilerlugu misissorlugu qanorpiaruna isumalik paasiniartaraat. Imaakkami suliniuterparujussuit ullumikkut ingerlanneqartut attuumassuteqarput toqqaannartumik meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissumik immikkoortunut. Ilisimaarinerugaluarutsigu sulili una uunga pisinnaatitaaffimmut attuumassuteqarpoq. Unalu peqqutigalugu siuarsarneqartariaqarpoq. Imaluunniit suliniut una uunga allamut pisinnaatitaaffimmut toqqaannartumik attuumassuteqarpoq. Taava aamma tigussaanerusumik kisitsisitalersorlugulu takusinnaalissagaluarparput immikkoortut taakku 54 isumaqatigiissummiittut qanoq ililluta nikeriarfigissanerlutigit. Taamaammat politikerinut uanga kaammattuutigerusuppara. Politikerit namminneq atorfilittat kikkut tamarmik meeqqat pisinnaatitaaffii qanorpiaq uku imallit taanna paasilluarlissuk. Sara Olsvig, illit tassa nammineq suliffeqarputit UNICEF-imi, qanimullu taakku sullitaralugit. Illit ilisimasannik, ilisimasaqarluarpugut meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit? Ilisimasaqarluarnerujartuaalaarpugut, aamma misissuinitsinni, nunatsinni misissuinitsinni ukioq manna 2019 ingerlatatsinni takusinnaavarput imaappasilersimasoq angajoqqaat, tassa angerlarsimaffimmi meeqqat pisinnaatitaaffimminni paasisaqartut amerlisimasut. Ajoraluartumik takusinnaavarput nunatsinni meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit ilisimasaat appariarsimasoq. Kisianni angerlarsimaffimmi paasisaqarsimallutik akisut amerleriarsimasut. Taamaammat suliassarujorujussuaq aamma meeqqat atuarfianniippoq. Tassani ilinniartitsinermi fagini suniluunniit atorneqarsinnaavoq. Meeqqat pisinnaatitaaffiinik aamma ilikkagaqarnissamut aqqutissiuusseqataanissaq. Politikerimmi ilisimasaqarluarpat? Assigiinngisitaartorujussuusutut isigivara taannartaa, kisianni qujanartumik meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissutip FN-imi aamma meeqqanut paasiuminarsaganngorlugu suliarineqarmat uagut UNICEF-imi maani nunatsinni allaffimmi aamma kalaallisut suliarinikuuarput meeqqanik peqateqarluta. Taannalu Inatsisartut ataatsimiititaliaanut marlunnut toqqaannartumik tunniunnikuuarput nittartakkatsinnilu aaneqarsinnaalluni. Kaammattuutigiinnarsinnaavaralu sutigulluunniit politikkikkut suliaqaraanni qimerluulaarullugu, taanna paasiuminarluartupilussuummat. Kisiannilu soorunami aamma allat naalisakkat piusut qimerloorneqarsinnaapput aammalu soorunami tekstitaa tamaat, isumaqatigiissut tamaat. Kisianni tassa periarfissagissaarput misissuilluarnissaminnik. Uani ataatsimeersuarnermi meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge pingaaruteqarluinnartumik inissisimavoq, taamaammallu apersoqqilaarparput. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge aatsaannguummat peqqissutsimut naalakkersuisup Martha Abelsenip oqariartuutigaa nuna tamakkerlugu iliuusissatut periusissiaq 2020-minngaanniit ilaatigut 30-mut atuuttoq meeqqat eqqarsaatigineqartut tassani ilaqutariillu. Nunatsinni killiffipput taamatut oqaatiginiarneqartoq naalakkersuisumi illit sumiiffiit 40 tikereerlugit. Qanoq nalilersinnaaviuk taamatut oqariartuuteqarnera? Tassami uaniittorujussuunngilaq soorunami qangarsuarli ukua suliassat taamaattut aallartinneqarsimanngitsut, ukiut 26-nngulersut atsioreerluta, nunatut tassunga isumaqatiginnissummut malinnissalluta meeqqat tamarmik pitsaasumik inuuneqarnissaannut tunngaviliisussaalluta. Taamaammat isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni kingusittorujorujussuusoq maannakkut tassunga killinnerput. Alloriarneruvoq taamatut nuna tamakkerlugu sumiginnakkanut pilersaarusiortoqalernera. Kisianni MIO-minngaanniit uagut annertuumik sulissutigisarput aammalu suli naammaginngisarput uaniippoq, tassa sumiginnakkanut isigisuummat taavalu sumiginnakkat uani saniatigut aamma meerarpassuaqarmat nalunaarsorneqanngitsunik. Kisianni aamma meeraqarmat assersuutigalugu tarnikkut ikiorsigassanik immaqa sumiginnagaasutut isikkoqanngikkaluarlutik, ila taavalu aamma eqqarsaatigissagaanni atuarfeqarfinni meerarpassuit aamma tarnikkut artorsaateqarnertik pissutigalugu ilikkartitsinissamut ilaatigut isertitsiniarnissamut ila ilikkarnissamut ajornartorsiortut amerlasoorujussuupput, naak taakku pilersaarutissaat. Taamaammat alloriarneruvoq aap naalakkersuisuninngaanniit taamatut maannakkut pineq, kisianni isumaqarpunga suli naalagaaffiit peqatigiit pillugit isumaqatigiissutaat tamaat tamakkiisumik isigilugu alloriaqqissagutta suli naammanngitsoq. Politikerinut aamma oqariartuuteqarputit soorlu suliat arriippallaartumik qisuariartarnerat arlaannik pisoqartillugu DR-iminngaanniit piviusulersaarusiaq taanna tikippallaartinnerup aamma ilisimavarput kingorna nutaarsiassanik qanoq pisoqarnersoq. Taamanna pisoqassanngippat qanoq kaammattorusussinnaavigit politikerit taamanna kingaappallaamik qisuariartarneranut tunngatillugu? Tassami politikerit eqqarsaatigissagaanni ukiut kingulliit isumaqarpunga meeqqat atugaannut tusaaniarnera annertusinikorujussuuvoq. Tassuunersorusoqaakka. Kisianni suli annertunerusinnaagami, uunga soorlu assersuutigutsigu, MIO-mi assersuutigiinnarlugu Tasiilaq pillugu nalunaarusiorpugut 2016-imili. Aamma kisianni aatsaat soorlu sakkortoorujussuarmik pisoqalertillugu soorlu akerliussutsimik takutitsinerit immaqaluunniit DR qallunaat TV-at saqqummerpat taava kikkut tamarmik ulappusertutut isissapput allaat Qallunaat Nunaannut nassuertoqarluni ikiortittariaqarluta. Sooq aatsaat sakkortuumik taamatut pisoqartillugu naak assersuutigiinnarlugu uagut meeqqat oqaatigisaat sapiisingaarlutik qamuuna anniangaarlutik oqaatiginikuusaat apuuttareeraluarigut. Sooruna aatsaat pingaarnertut inissinneqartartut sakkortuumik pisoqaraangat. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsenip eqqaavaa 2022-mi meeqqat inunngorsimasut kannguttaattuliorfigineqanngissimanngikkaluarnissaa taanna anguniarlugu nuna tamakkerlugu. Piviusorsiorpa taamanna eqqarsarneq? Isumaqarpunga anguniagaq kusanartorujussuusoq. Kisianni oqartariaqarpunga, suli uanga upperiuminaatsittorujussuuara. Pissutigalugu tusagassiuutitigut aammalu allatigut ammariartortoqarpoq annertuumik nunatsinni kannguttaatsuliortarnerit allallu oqallisaalerlutik. Kisianni sumiiffinni sinerissami ilaqutariinni paqumaginninneq inersimasullu illersornera ima suli sakkortutigaaq, ileqqunnguussimasinnaatigisarporlu uanga upperinngilara ukiuni taama qanitsigisuni angussagipput. Taamaassappat isumaqarpunga tassa taakku eqqartukkakka, suli kisitsisaanngitsut, kisianni ersinngitsut, annertoorujorujussuarmik suliffigineqartariaqassasut angussagutsigu. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujanaq piffissaqarfigilaaratsigu. Qujanaq ilissilu. Atsiortitsitut aallartitut apeqquliittugut Tasiilami. Pisimasoqaraluaraara ilaqutariinni. DR-ip aallakaatitassiaa Byen hvor børn forsvinder, Meeqqat illoqarfimmi periarfeerussat, kalaallisut taama taaneqarsinnaasoq, maajip arfernanni aallakaatinneqaqqaarpoq. Tassani sammineqarpoq Tasiilami meeqqat kinguaassiuutimikkut atornerlunneqartartut ajornartorsiutaat qanoq annertutiginersut. Aammalu oqartussanit qanoq iliuuseqarfiginiarneri ajornartiginersoq. Tamannalu innuttaasunik qisuariartitsinngaatsiarpoq, nutaarsiassatigut annertuumik sammineqarluni. Tasiilami imminut toquttarnerup ajornartorsiutaanera aamma kinguaassiuutitigut atornerlugaassimasut ikiorserneqartarneri naammaginanngitsut pillugit DR-ikkut TV-kkut piovisiulersaarusiaani Byen hvor børn forsvinderimik taaneqartumi saqqummiunneqarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq piviusulersaarutip takutinneqareernerata kingorna ullut marluk qaangiuttullu ilaatigut ima qisuariaateqarluni allappoq. Tasiilamitut isumaginninnermi unammilligassat aaqqiivigissagutsigit oqartussaasoqarfiit assigiinngitsunik suliallit akornanni tamatta ataatsimoorluta kivitseqataasariaqarpugut. Naalakkersuinikkut suliat saniatigut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullersortigisimasaata aana qisuariaataa. Nassuerutigissavarput tassa ilaatigut ajornartorsiuteqaratta assigiinngitsunik aammalu nassuerutigiinnassavarput amerlasuutigut sullissinermi aamma ajoraluartumik sumiginnaasoqarsimammat kisianni oqaatigerusuppara aamma soorunalimi soqutiginngitsuusaanngilagut iliuuseqarpugut aamma kommunalbestyrelsiminngaanniit annertoorujussuarnik aningaasaliisoqarnikuuvoq aaqqiissutissanilli ujartuisoqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumiinnaanngitsoq tamanna ajornartorsiut isiginiarneqalerpoq. Tassa kommuneqarfinni sisamaasuni aamma qaqilerneqarmat. Kommuni kisimiilluta taanna kivissinnaanngilarput. Taamaattumik tamatta suugaluarutaluunniit tamakkununnga suliaqartut kivitseqatigiittariaqarpugut. Nunatsinni borgmesterit kisimiillutik suliassanik kivitsisinnaanatik nassuerutiginninnerat pivoq DR-ip piviusulersaarutaa Byen hvor børn forsvinder Tasiilamut tunngassuteqartoq oqallitsitsereerluni maanna Inatsisartuni amerlanerussuteqartut Danmarkimut ikioqqunissamut saaffiginnittoqarnissaanut aalajangiussaqareersullu. Tasiilamik meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutimikkut kannguttaatsuliorfigineqartut siorna 20-upput, nunallu sinnerani 55-it nalunaarutigineqarsimallutik. Innuttaasut attortissimaqisut pissutsinut aaqqiinissamut ikiuukkusullutik aamma sassarput. Jeg synes, det er tankevækkende, at Siuttugut politikkerertagut pisoq pimoorutinngimmassuk eqqarsarnartippara. Isumaqarpungalu siuttugut nukittuujusariaqartut. Qujan. Kommuneqarfik Sermersuumiit Martha Lund Olsen, aatsaannguummat saqqummiussivutit qulequtaqartumik Tasiilami suleqatigiippugut. Suut tassani saqqummiuppigit? Tassa una paasillugu, ila qanorluunniit aamma iliuuseqaraluarutta soorlu meeqqanut ikiorsiilluta, meeqqat angerlarsimaffiit avataanut inissillugit, katsorsaalluta ilaqutariinnut meeqqanullu, tunngaviusumik innuttaasut peqataatinngikkutsigu aamma nikeriartoqarnissaa ilimanarpallaanngitsoq, ukiuni kingullerni misilittakkagut taamaammata, taamaattumik Kommuneqarfik Sermersuumi suliniuteqarsimavugut siornali innuttaasut annertunerusumik peqataatinnissaannut ineriartornermut. Tassani aamma ilaatigut aallaaveqarpoq, siorna februar marsimi 2018-imi Kommuneqarfik Sermersooq ataatsimeersuartitsinikuu Tasiilami sulisunut innuttaasut 500 missaanni peqataallutik, tassani tusarniarlugit Tasiilermiut qanoq oqariartuutissaqarpat. Tassanilu inuunerilluarnerulernissami soorlu suunuku kissaatigineqartut assigiinngitsunik, tassani siunnersuutit amerlasoorpassuupput, kisianni annertuumik una oqaatigineqarluni peqataatinneqarnissarput kissaatigaarput. Siorna taakkua pisimapput, maannamut qanoq ingerlappat taakkua siornaminngaanniit suliarisimasasi? Tassa pilersaarusiornikuuvugut suleqatissarsiorlutalu taamatut suleqatigiitsinissamut Tasiilami kivitseqataasinnaasunik. Taanna suliarinikuuarput pilersaarusiorlugu aamma fondinut qinnuteqarsimagaluarpugut aallartisaanissaanut peqataatinniarluta. Kisianni taanna iluatsinngimmat tassa Kommuneqarfik nammineq, Kommuneqarfik Sermersooq nammineq suleqateqarlunilu Sustainable Now taakkua suleqatigalugit suliaq aggustimi aallartipparput. MIO-minngaanniit oqaatigineqarpoq tassa 2016-imi aallartittumik Tasiilaminngaanniit imaattut nalunaarutit taakkua tunniunneqarsimasut kommuneqarfimmut. Imaattoq nalunaarusiat taakkua tunniutereernerata kingorna ukiut pingasut ingerlalertorsimapput. Soormita aatsaat ingammik maajip arfernata kingorna DR-ip imaattoq piviusulersaarutaat takutinneqarnerata kingorna Tasiilami taamani pisoqarsimaneranik iliuuseqartoqartoq. Oqaatigissavara una pilersaarusiaq siornali aallartippoq. Taamaattumik maajimi aallakaatitassiaq taanna tassunga aallaaveqanngilaq. Aamma Kommuneqarfik Sermersooq siorna 17-imili qinersisoqarnerup kingorna immikkut meeqqanut ilaqutariinnullu sullissineq pingaartillugu ingerlatsivimmi immikkoortittumik pilersitsinnikuupput ukiakkut 2017-imi. Taamaattumik tamakkua pilersaarutit iluatsikkiartuaalerput, allanngortiterineq aamma ingerlatsinermi 2018-imi aprilimi aallartipparput. Taamaattumik soorunami suna tamaat imaaliallaannarlugu aqagukkut aaqqissinnaanngitsoq ilisimagatsigu pilersaarusiugut ingerlappagut. Aamma una suleriaasissaq taamaattumik ukiut arfineq-pingasuni ingerlannissaa pilersaarutigivarput. Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit meeqqat pisinnaatitaaffii qanormita pingaartinneqartigippat? Uanga isumaqarpunga pingaartinneqartorujussuusoq, taamaattumik kommunalbestyrelsi nutaaq 2017-imi immikkut ingerlatsivimmi pilersinnikuuvoq, aammalu siorna aaqqissuusseqqippugut periutsigut nutarsarlugit, taanna ataavartumik ingerlasussaavoq. Sungiussiartuarpugut suleriaatsit nutaat eqqunnikuugatsigit. Kisianni tassa aporfigiuaannarparput, aamma siunissami aporfigiuaannartussaassavarput socialrådgiverissaaleqinerujussuaq. Tassa novembarimi socialrådgiverinik atorfinnik ujartuisut stillingsannonce eqqarsaatigigaanni immaqa 20 missaanniipput. Februarimili naammassisut tallimaannaallutik. Taamaattumik takorloorneqarsinnaavoq ukiorpassuarni suli taamatut ilungersunartumik inissisimasussaassasugut. Kommuneqarfik Sermersuumi Martha Lund Olsen, qujanaq piffissaqarfigilaaratsigu. Ilissilu. Meeqqat pisinnaatitaaffii naalagaaffiillu peqatigiit nunarsuarmut anguniagaat pillugit ataatsimeersuarneq aqagu ingerlanneqaqqissaaq. Taamaammat KNR2-kkut aqagu ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluaniit toqqaannartumik aallakaatitsilluta aallarteqqissaagut kiisalu unnukkut aamma aallakaatitseqqissalluta. Andrea aperilaarusuppakkit. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit illit nammineq paasisaqarluarpit? Soorunami aamma paasisaqarnartorujussuusugut pingaartinneqarnersut taakkunani suliniaqatigiiffinni politikerini aammalu minnerunngitsumik MIO-minngaanniit oqariartuutigineqartut sakkortuut nunatsinnilu killiffiit suunersut paasisaqarnartorujussuuvoq oqariartuutigisaat. Neriuppunga aamma ilissi isiginnaartusi paasisaqarluarsimassasusi eqqaamallugu aqagu unnukkut arfineq-pingasunut aamma aallakaatitseqqikkutta isiginnaarnissarsi. Unnussiorluarisi.